Þér ætlaði að sýna hvernig maður býr sér til aðgang að forriti sem að heitir Tokltrack og er á vefslóðinni tokl.com. Þannig að maður byrja á því að fara í Vafra, setja toggl.com eins og sjáum að hérna efst uppi. Og svona lítið forsjón í dag, þannig að það er fyrsta forrit sem maður sér að Tokltrack, en svo er það einnig með fleiri forrit. En það getur verið orðið að, að finna sko, hérna undir Products forritið ef að forsíðan hefur breyst. En að þetta er núna forsíðan þá bara smellir hérna á Start Tracking for Free og þá verð ég að búa mig til aðgang. Sjáum. Og ég ætla bara að láta forritið búa til passvortið. Það verður þetta svo ég geti munið það setna og segi sign up í gegnum. Og þá er ég bara einfallega komin inn og ég ætla að mæla með því að fara hérna í þessu forriti sem er hérna Start Guide, fara í gegnum það, en ég ætla að vera að sýna ykkur í öðru myndskeiði þarna hvernig maður býr sér til viðskiptavin og verkþætti.